Yiáre hoó Cáhjahan, agoró fúta moge, lákki házar fúta moge, ita nomaz fore né? Allah mane né? Nobi mane né? Jonnot mane né? Ahérat asé de mane né? Jahannam asé de mane né? Kessú no mane. Itar sáte Allar modot asé né? Asé de? Nai. No táiba diyo. Ar itara nai gele, zeike zeike musolman fere hára bole. Mogore maijje to honodin nai. Arkanor zobinot táite onora hoi faro, añára hoi fari. Kiyóre moigga onor bari bútore zaiyóre beng hoi fare. Raitta zaiyóre honodin Mokka no goi fare. No goi fare. Mok bekkún ekta ekta tolla. Tuáñra to bekkún tákbe na tolla. Tuáñra to Mogor kiyóre mok dile añáttu dhor lage, onottu dhor lage. Ki mok dekíle? Kiyóre mok dekíle dhor lage? Beng sáde mok dekíle dhor lage. Kiyá? Añárar bútore ettefak nai de tolla, ettehad nai de tolla. Allah Rabbul Alamine formadde, ettefak edde ettehad no tákle, fatafshalu, zuddor moidanor maze zaile tuáñra kamiyab no óiba, nakam ói zaiba goi. Tuáñra cókti zaibo goi. Wa tazhaba rihukum. Gair koume musolman de dóraito goi, yián aññá óibo tuáñra. Ki nai de tolla? Ettefak nai de tolla. Añára beggún tákbe de tolla. Añára bodola loibolla toiyar no de tolla. Ek zagar maze bole ze, tinno bolod goru moór hañsar maze sore. Er uggwá hala bolod, ar uggwá dóla bolod, ar uggwá lal bolod. Ei moór hañsar maze sori sori taza mikká ói giyé goi. Murar maze uggwá, murar badcá asé de bag. Bagottu goru háito mone hoór bole ze. Bage ek din aiyóre ítara hamla goijjé. Goru hoó hoilam? Hondilla, hondilla? Tinno bolod goru lagai goru. Tinno bolod goru. Bage hamla goijjé de yián ítara ót fai. Taratari cíngin bari mikká diyóre. Aññí goijjó funnin bútore mikká di. Ítarar áte roijjé cíng. Cíngin bari mikká di ebar bage ar hamla gorí no fare. Bag ekka ekka powerful né naki beci powerful? Super takot dóro na. Amerika dóro na, Donald Trump. Hamas dóro na. Israel loi mili mili Gazare keén gori lage. Faní hábar dóro na Gazare. Tóile ítara baikkó, endilla goru cíkka mane powerful. Powerful óileyo, goru tinno ettefak óiye de tolla hamla gorí no fare. Hamla gorí no fare, nakam óiye íte giyé. Zaiyóre bafe, hoó de añí goru loi no faillám de ki? En hoi íte demakor maze gurar, gurar, guraite guraite, íte ekkán solution nelaiyé de, result nelaiyé de íte, hoó de ítara loi age gom ói zagói foribo. Ki ói zagói foribo? Ítara loi age gom ói zagói foribo. Ítara loi zodi ducmon boni, añí ítarare nuksan gorí fari. En hoi bole de ar din asé, hátta hál loi baikká. Hala bolod loi de lal bolod loi, lal bolod loi. Hoó de añí tuáñrar loi ekka mocuwara goittó aiccí de, tuáñra dini zon loi hás gorí. Dóro, dóro, tumi mikká sóre. Hoó de óile ki, badcá sáb ki hoó de hoó na. Hoó de tuáñtte ere duk gorí agoijjé de niya. Añára daháitam buli tuñí ze hotá ze no zaitam na. Hoó de no. Tuáñrar ekkán izzot somman nai né? Hoó de nai, nize aiccí de tuáñrar ere. Hoó na, hoó de ni hotá. Baikkó hoó de. Hoó de ki hoó na fele ze. Hoó de manúic óile sorgottú zaibar somot de hala ba zogatte sorgottú za. Hoó de tuáñra tin zon guru asó de ya. Dóra uggwá ki hoó de? Ibá beci durutto dehá za. E mora ibár badcá óilam de añí baikká. Tuáñrar rong loi, añár rong loi لها. Tuáñre dine dóre ejazot dile, añí dola bolo tore fúrai di felaiyum. Añára dine dóre muúr mazé rajniti goríyo, baáci goríyo. Tuáñra dekí honikka onzai goríyo, añí tuáñr uore táki dóile. En hoi baikkáye tuáñr uore di ebar hala bolotor de lal bolotor hoódde. Ó, thík hotá to. Ite uggwá ki hawa zaga mazé boka uggwá mari di felan hoiye. En hoi ebar dola bolotor hái félaiye. Yar borot ar hoó asé ze? Borot dola borot háiye ki ói? Zaiyóre hoddin baade aiyóre lal borot loi dol óiye. Lal borot hoódde, tor rong loi añár rong loi ek dóilla, bagor rong lal bole. Tin dóilla hoijja óile hoijja ó, hotá mare re. Tui aiyóre dui dóilla hoijja táki ó, tui ejazot dór dóile hala borotore mari dibi né, keén hoós? Óde ekka mari dibi. Hala borotore keén gorí félaiye? Mari di félaiye. Hala borot háiyore ki ói? Hoddin baade aiyóre, ya hon borot asé de? Dola borot. Zure dola borot hoódde. Hon borot? Lal borot asé de? Lal borot loi, lal borot loi hal loi ek dóilla. Bag loi ek dóilla. Hoddin baade aiyóre bage lal borotore basur gorí dóri raha cúru diye. Etor mazé lal borote dhak mari hoódde bole ze, أكلت اليوم أكل الثور الأبيض. Afsus, añáre ódin há félaiye, zedin niki dola borot há félaiye, edin añáre há félaiye. Asóle ói naki no ze? Ya, ya, mor muhtaram buzurg dosto, ek báiye ek báiye ducmoni gorí gorí ducmonore há fela gorí de. Ek báiye ek báiye ekkán ekkán sóme sóme mamela loi kotó gorí fela de. Ó juwan ól, ó Rohingya musolman ól, ebar tuáñr dene dene baán no de, ekdin na ekdin hasot no óibo mane, engori den fure felor, fedot de no fure. Ei dola borot de, hala borot fure felor de. Tuñí lal borot háite gele din no laibo. Laibo na ze? Tóile ettefak, ettehad, tá foribo naki no tá foribo ze? Tá foribo. Ítara tin zon ettefak accíl diya. Baikká yuddo hamla gorí no fare. Biya goron bole sunnot, nobir torika, en baijjot de har torika? Yián har torika ze? Gair koumor torika, tui musolmanor bútore keéngori ainno? Halake biya hoóde na, en ekkán ebadot, en ekkán ebadot, ze ebadot jonnotor mazé no tákibo, namaz koboror mazé no táibo, namaz jonnotor mazé no táibo, ahérator fistar mazé namaz no foribo. Kintu ahérator fistar mazé zai manúic ókkole maiyafuaindóre biya goribo, en ekkán ebadot goribo só. Hoóde biyar góror mazé mora góror bútore uthí fare na? Ami só tara hotá hoite hotá no bout deri. Mole só tara bazi hoite bazi no bout deri. Uike ek kinare bout deri ham no na. Yó to ek thana thani goro. Hoto gom goro na, fur goro na. Há dai am bajja. Há dai nak tamasa. Ye morot tole bodol, bodol to tole mili maiya hoi jabo. Ene maiya hoi jabo 10 10 ar. Ene zamai hoi Cox's Bazar eke zagoi. Besa kena gori balla. Nak to hodom bodol giri ya hodom maiya hoi mori jabo. Allah Rabbul Alamin añára beggúnore buzi buzi amol goríbolla beggúnore toufik ata formo. Mor muhtaram buzurg ar dosto, añí cúruttu istigfar goijjí no. Añára beggúne arekbar istigfar gorí. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب Ere daktor ore zaile antibiotic uggwá diba, fottí beramor ham gore no. Hoóde ze, iba antibiotic, ere hámaká tuáñre dawa dibo, en uggwá miyai de. Agagura ham goríbolla. Tuáñttú zedún beram asé, beram asé, beggún zaile ham goríbo. Ya ayyuha muhtaram buzurgan dosto, istigfar hoódde iba hoón beramor dabai? Sairgán beramor dabai. In Allah hoódde, añí hoóidde no ze. Ek lombor mazé, استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Ó duniyar zogotor musolman ól, kalimatu la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah fori fori iman ainno de manúc ól, Allar dorbaror mazé beci beci guná maf só, beci beci guná maf só. Beci beci guná maf só de óile tuáñlla sairgán laf óibo. Hoón laf óibo? Janab Rasul Karim sallallahu alaihi wasallam, e zat ibattú, añárar nobi Muhammod hoóde ibattú guná accíl né? Añárar nobittú guná accíl né? No accíl. Añára fottí din mosjidor mazé hádis foridde, ere foridde imam sábottú nobi alaihis salatu wassalame ek rewayot mozin nobiye ek dinor mazé 70 bar foijjonto Allar dorbarot guná maf saito. Ar ek rewayotor mazé 100 bar foijjonto ar ek dinor mazé guná maf saito. Hálake nobittú ki no accíl? Guná no accíl. Nobittú guná no tái bade sogira guná no tái nobittú. Hono guná no tái bade Allar dorbaror mazé ek dinor mazé 70 bar, ek dinor mazé 100 bar Allattú zodi guná maf sai de óile, añárar matár sul óite thengor nok foijjonto gunár mazé dhufaiya, Allattú ekka ekka guná maf saá foribo de, beci guná maf saá foribo de. Guná maf saile hoón faida hoilam ze? Sairgán faida. Ek lombor mazé, يرسل السماء عليكم مدرارا. Ó duniyar musolman ól, tuáñrattú zor lage de óile Allah Rabbul Alamine zor dibo. Ki maf saile? Guná maf saile. No lage de óile no dibo. No lage de thaimor mazé zor don mani gozob. Lage de thaimor mazé zor don mani rahamot, niyamot. Tóile Allattú guná maf saite óile ek lombor, tuáñrattú zodi zor lage de óile Allah Rabbul Alamine zor dibo. يرسل السماء عليكم مدرارا. Ek lombor ki dibo ze? Zor dibo. Dui lombor mazé, ويمددكم بأموال. Dui lombor mazé Allattú guná maf saite óile Allah Rabbul Alamine tuáñre fuain ata goribo. Zarattú fuain no, itarare Allah Rabbul Alamine fuain bokcíc goribo. Ya zibattú fuain dór, iba Allattú guná maf saá né ze? Saá né ki? Nomazot dór, guná maf saile ki óibo? Duara dara goitte, kei goitte? Kene de? Hoda aijja biya goijjé na, 7 bosór óibo, fuain no goitte. Tui mosjidot zas, nomaz fori goijjé na? No gore, nomaz no gore. Nomaz no fori zodi Allattú guná maf saá, maf goribo na Allaye guná? Honodin maf no goribo. Nomaz no fori zodi Allattú Arkanor zobinor hók tuwa, Allah honodin tuáñre hók loi no dibo, hók bebosta gori no dibo. Keén goittam, decólla hók furudde. Ozena, fosím mikká dua sóde dua na. Cúkkurbar din dui hán nomaz foríbolla, ede sunnot ede fori no fare. Tóile Allattú guná maf sailé, Allah Porwardigar alome dui lombor mazé ki dibo ze? Ki dibo ze? Fuzzin dibo. Onoráttu fuzzin dolla, ar zona lagedde fuzzin asé de tolla. Fuzzin dolla, ar zo hondilla lagedde, ubattur fusár goriba. Ziba biya goriba de 5 bosór ói giyé goi, 10 bosór ói giyé goi. Uggwá uddú fua no far, manúic íbattú fusár goijjó, fuain dolla hondilla arzu lage. E arzu yián fura goribo de hone? Hone fura gori fare de? Tabize fura gori fare né? Boiddoye fare né? Miccáriye fare né? Bandore fare né? Añára beggúne noóile miccári harir gomor mazé, ek zagar mazé ekkán kargozari fúinni de. Ere miccári hodún gana sai fariba, gana sai fariba, bandor gana, bandor gana, hoó na ki no hoó? Ikká aiyé na? Ar ikká aiyé. Añí kutu abar Borma mobile. Te zagar mazé endilla miccári uggwá aiccé de hoóde. Fuain no de beçi uggwáye dhahaiyóre gór dolaiyé. Gór dolai, somosya ki? Hoóde añáttu fua no de, biya goijjé de 4 bosór óiye. Añáttu fua no, beçaiye sári félto sar. Miccári fua di faribo na? No faribo. Hoóde ar hami. En hoi miccári hoóde. Hamor anda dua nelai. In beçi bái kiyór anda no sine. Futu diye fán gori ore anda dua hábai diba lage. Hoóde thiañ ekkán no dinni, miccári hoóde. Feçor mazé fua zodi 1 maicca 2 maicca óile ó, toi añáre thiañ dis. E miccári íba anda dua hábaiyóre. Hoddin baade, 1 mac 2 mac baade abbar góri aiccé. Yá feçor mazé bóle dola mikká óiye. Loror soler, beçi bái hoór, thiañ hudún bái hoór. Hudún hudún no 10,000 de. 10,000 loi bóle, 10,000 no, 15,000 lo. Te tore hésani goijjé de hésani, yián añáre honikka gorí no fare, en hoi 15,000 diye bóle. Feçor bútore loror soler, beçaiye kúci óiye, ó, no ki miccári la ham gorí fare. En hoi beçaiye kúci óiye, beçaiye kúci óiye. Miccárire thiañ dite ar báfi bóle ze, fua hone zedde? Allah zedde naki? Fua hone zedde? Miccári zedde. E miccári fua zedde to 15,000 thiañ diba lage. Ena añára bóle en no goríya, fua 4 mac fore, 4 mac fore de goi feçor mazé. Arzu lagile morotfuane maiyafua saibálla komputar zai né naki no zai? No zai de? Ítara yó 4 bosór baade uggwá fua fadde. Soloni zai, Falok hospital zai sai. Noóile Arif hospital zai. Fua ki fua sai goi? Morotfua dóile ítalla bóli yó, ite añí ítalla bazar dóla gorí yó. Maiyafua dóile zura hambú banai di fariba. Sol zai sai ki fua sai goi. En hoiyóre komputar saik dite giyé de re. Komputar saik dite giyé de, dhaktore deké de, feçor mazé duwa haf. Howa haf? Duwa haf. Dari yó son, hori yó son. Dari yó son, hori yó son, mani buzó na, na? Hoiccé, fua kobor za, biya tar fua. Silla hári aiccé. Ite silla zat diya dari nai. Ete silla tin silla hári aiyó, zubba zat diba lage. Dari yó dari diba lage, lamba lamba ói giyé. Silla hári ai baade bafe bou fua. Ar fua tin silla hári aiccé. En hoói bortoman. Ekkán mazé uggwá bortoman degé de re. Zerfua tui bafe Musa goijjé goijjí. Folana fua folana tin silla hári aiccé. Beci gom ói giyé goi. Tore añí ítare dito sai, tui keén hoós? En hoibar zerfua hoódde, "Abbajan, thík asé, añí ítare biya goijjum né. Kintu ekkán córto asé." Ekkán ki asé bóle? Córto asé. Hoódde ki córto? Hoódde ítattú dari gún erai féla foribó. Amir sábottu ki gún erai féla foribó? Dari gún erai féla foribó. Ekí ki hoó sóri? Ita Amir sáb mane dari erai goi ki? Hoódde no hoiyó, ítare zaiyóre hoó goi. Maiyafuar bafe morotfuar bafore hoiyé, morotfuar bafe morotfuare hoiyé, "Ó fut, folana zerfua ziba saili, íba bóle tore ham goríbo de, dari erai féla foribó." Hoódde yar tor hotá naki? En hoói duanottú dui tikka der tikka loi fat fat erai di félai. Hoódde za, erai félai buli hoóis. Maiyafuare hoór hoiyé bar, "Abbajan, añí tar iman hoddúr fak gorí saiyí de, ki eéñte zubba gat diyé, naki hami dami zubba gat diyé, tin silla háitte de naki lagaiyé de saiyí de." Hañsa baze ki tin silla háitte de, naki ere keén goijjé de saiyí de añí tare. Iman hoddúr mozbut óiye saiyí de. Añí tare biya no goríyum, ítar iman fakka no óiye. Tóile ítar yá dari yó sun, dari gún erai félai de sun ói giyé. Horí yó sun, dui tiya de bek kine dui tiya gún sun ói giyé. Horí yó de tiya de. Tóile dari yó sun, horí yó sun óile ki óiye de? Yá, yó mor muhtarom buzurg dosto, micári tu fua tuwar de, hámor anda duwa háiye duwa. Folana bacca di félai de, beggún sun óiye né naki sun no óiye? Iín ó sun ói giyé goi, fua faiyé né? Fua yó no fa. Fua hone di fare de? ويمددكم بأموال وبنين. Fua di fare de Allah. Allah bade honikka fua di fare né? Fare né de? No fare. Tóile fua faito mone hoó tóile zara fua no far, ítara to keén gora foribó de? Waz fora diya foribó de? Waz fora diya foribó de? Allattú guna maf saá foribó de. Allattú ki saá foribó? Guna maf saá foribó. Zon lagile Allattú ki maf saá foribó? Guna maf saá foribó. Tin lombor mazé zodi kuwangor bointo mone hoó, huzur, ekdin bazar failam de. Endilla hotá hoikká no hoó de, kuwangor bointo mone hoó de óile, fottí din binna sóore neeli, namaz dóma no fori, ecár toman ham goron no. Allah Rabbul Alamine formadde, "Ó duniyar musolman ól, tuáñgor bointo mone hoó de óile, mal ola bointo mone hoó de óile, Allattú guna maf sógoi. Allah tuáñre tuáñgor banaibo." Subhanallah. Yá hoón hoiyé? Hoón hoiyé yá? Tin na? ويمددكم بأموال وبنين. Yar fore zaiyóre, tuáñrattú zodi rizikor farot dóitto mone hoó, Allattú guna maf sógoi. Decor mazé, farar mazé, girani no aitto mone hoó de óile, mal fot zodi monga goitto mone hoó de óile, Allattú ki sógoi? Guna maf sógoi. Tóile sairó biyaramor dabai hoón? Ekkán, yar ki de? Ek házar fona, yar ki de? Allattú ki sóon? Guna maf sóon. Istigfar, istigfar, ei aribe hotá no hoiyó onora. Allattú ki sóon? Guna maf sóon. Farim né, incállah, Allattú guna maf sóon. Tóile añára dui tin bar gorí Allattú abbar guna maf sóon. أستغفر الله ربي. Zurot no, Allattú zurot no, zurot óile Allaye guna maf no goríbo, e bóut zurot to. أستغفر الله ربي من كل ذنب. No buzíle muckil óibo, buzá foribo hotá. Beinna nasta, nasta háite neille de hoódde, mare, waz haré hoó, raitta waz fúni fúni de. No, edi tar hoódde. Hoódde ki hoiyé de? Ki hoiyé de hoiyé de? Iín ki waz dóra? Ki hoiyé de? Ekkán hoiyé mara. Waz, ei waz dóra iín dóra hoiyé. Iín hoiyé de, ei ki hoiyé ekkán hoiyé mara. Waz to hoiyé de. Ei na faindó bole bole giya, na faindó bole, gom manúic bole bole bon maitte. Hone hone de? Uggwá na faindó, ar uggwá gom manúic. Ítara duní bon maitte. Gomottu uzu gorí. E uzu gorí de, lamba uzu gorí. Beci uzu gorí. Zomana yó lamba óiye, uzu gorí beci, falan zar zar óiye. Arailla farailla bái bái ítara saikel ba. Ite hono mori zaiboi de. En ken uzu gorí darai felibi tare ya. En hoi beggúne ken goitte zar bole de. Saikel ba. Ó na fainga bon asé to ite saikel ba. Na faingar bou hoódde, tuáñr dustottu usuk óiye de mane, tuáñr bonduttu usuk óiye de mane, arailla farailla beggúne saito zar, tuñí kiyá saito no zor? No hoibo né tuáñr bondúye? Añár bondúye añáre saito no aiyér, en no hoibo né? Hoódde uri uri añí báfi. Saito no zaite ekkán haron. Hoódde añí ehón saito zaile, ene añáttu dustó loiyóre hotá hoó foribo. Añí hoiyum de nin dustóye buzíbo. Dustóye hoibo de nin añí no buzíyum de tolla añí no zaite. Hotá buzá zar né? Dustóye ze añáre hoibo, añí ki de tolla? Na fán de tolla. Dustóye hoibo de nin añí no buzíle, góror maze beçi asé de na asíbo. Na fán maincé hotá no buzíle maincé no asé. Ítarare dhor manúic en hoó, zar tar hotá no fúne to. Na fán maincóre ki manúic hoó de? Dhor manúic. Dhor manúic mane zar tar hotá no fúne. Tó bou hísabe thík asé. Etodin añáre no hoiba né, añí tuáñre ekkán rasta dahái diyum né. Hoódde tottú endilla rasta asé né ki? Hoódde asé né. Tuñí bazarot zaiyóre sáñt ano goi. Sáñt aní baade añí tuáñre hotá gán cíkai diyum. Na fainga zaiyóre apel musombi angur tangur loi, bec gori sáñt loi bouwore laiccé age. Hoódde ki hoibi de hoó sai? Tó bou cíkai der. Manúic ókkole uggwá honó uggwá biyaraimma saito zar de óile, fóonar cúrur mazé en hoiya. Biyaram ya kella, ekka gom tom lager né en hoó. Tuñí yó zaiyóre en hoiba. Toi tuáñr hoóde en hoit fare tuáñr dustóye. Agottú bóle ekka gom lage en hoit fare. Dui lombor mazé abbar fusár goriba. Tuñí ki háibar fusár goittó? Toi tuáñr dustóye en hoiba. Honó ekkán norom sis dahái dibo tuáñre. Toi tuñí hoiba de, ín hát táikko, ín beci gom jinis. Yar agottú biyaram keén lager en hoilé, tuáñr dustóye tuáñre hoibo de, biyaram agottú añáre gom lager en hoibo. En hoilé tuñí en hoiya, gom óiye, gom óiye en hoiyo. Hoó de. Diya, ekkán biyaramor hotá fusár goribo, ar ekkán ki háibar fusár goribo. Tin lombor mazé ar ekkán fusár goriba. Tuñí hon daktottú dabai goró, en fusár gori saiyo. En fusár gorile tuáñr dustóye tuáñre uggwá gom mikká daktoror hotá hoibo. Toi tuñí hoiba de, ba, daktor yó beci bála daktor, íbattú górot táikko. Hoón hotá cíkai diye de. E tinnán hotá loi na fainga, sahátor buska wá hátot gorí loi, sánattún bútore ké golai de. Dustor dakottú bói, dustor husar gorer de. Ó dustó, beram kella, bere zinis e di hoódde. Tó dustó ye hoódde, guccár sáñt hoilé hoók, ene haza baza hoilé hoók, dustó ye hoódde, gommo ye, beram memo ye hoódde. Hoódde beram agottú no fara bola. Kene? Beram agottú no beci na. Kene hoibo na hoiye hoódde gomoi gomoi. Kene hoiye de? Na hoiye kene hoiye de? Gomoi gomoi hoibo. Dustottu guccá ekka ekka uribo, beci uribo. Beci uribo. Yar baade na hoiye ar arekka musar gore. Ó dustó, tui ki háiba no? Hoódde añí biskit di, biskit di. Ki há hoiyé de? Añí biskit di, guccá uiththé gó. Etto óite deri gorí aiccé, guccá uiththé. Ar yó táikle beram beci lage hoiba, gomoi gomoi hoiyé. Hoódde añí biskit di hoiba. Na hoiye hoódde, in beci bála jinis, in há táikko. Tóile na hoiye hotá buzér na náki no buzér de? No buzér de. Tin lombor mazé zaiyóre na hoiye husar gore de abbar. Ó dustó, tui dabai hattú goró? Hoódde añí dabai gorí de Azarailottú. Azarail no sino de? Añí dabai gorí de Azarailottú. En hoibar na hoiye hoódde, iba beci bála daktor, ibattú dórat tákiyo. Tui hotá buijjó náki no buzó de? Yá mor muhtarom buzurg dustó, ar hotá zodi onora no buzó, binna uçí ulta sida hotá hoiba. Zure tóile no buziba, buziba na? Haza haza buziba, haza haza no buziba. Ken hoiye, beci bála boste. Ó ki hoiye hoite, ekkán hoiye na. Na maingale utale, bon maite fán no óibo na bái, saite giyé fán no óibo na. Allah Rabbul Alamin añára beggúnore buzibálla toufik ata formo. Añí Kuran ar hádis hoiyí de hodún, yá ekún hoiyí de giyé de Arabikká. Tóile yá foijjé de ki aiyé de? Ar emne incállah ekkán gorí hoiyé hoiyé dibo. Beci lamba no gorí. Rohingya musolman, itarattú hodún bodda bodda biyaram óiye. En biyaram óiye ze biyaram, ze biyaramor zoriya hono dhaktore no goser, dhaktore no goser de no goser. Allah porwardigare alome bukor maze ozai loito saile ozai loi no fare. Ekkán mesal dile buza zaibo. Bafe duro soforot giyé, góror maze fua asé de uggwá, tikir tikir añde. Bafe to aibo sot, o Allah, sáñt anibo náki no anibo ze? O Allah, sáñt anibo. Sáñt ani baade duaror maze ai baade fuare kaladde deikké. Abbu aiccé hoiyóre, baba aiccé hoiyóre. Duri zettót bole zam maitto saiyé babor ikká. Bafe taratari át buwai diyé, ikká ikká no asé hoiyóre át buwai diyé. Taratari mare dahai hoódde, e to hori giyé. Fuare na hasana kiyá? Fuare tui biyá sóni. Uggwá fua ibáre saf sutura gorí raikí no faredde né. En hoi bafe de amma de fuare bazi do no de. Ki fualla ador nai de bazi do no de de? Naki fuar de amma de hosara asé de bazi do no de de? Ki asé de bazi do no de? Há lage fua ibálla ki óiye de? Sáñt óiye de. En hoibo ma duri duri aiyóre fuare duwai dai diye bar. Bafe fuare kulot loiyóre sáñt dibo náki no dibo? Yá, yá, mor muhtarom buzurg dosto. Allar nozdik añára beci Allar piyara bonda, Allar beci mahbub bonda, Allar beci adoijja bonda. Añárar gaar maze hosara tákor zoriya, añárar gaar maze kessa fura tákor zoriya, añárar gaar maze fesara tákor zoriya, Allah Rabbul Alaminor rahámot loi bukor maze ozai loito saile, Allah añáre bukot ozai loi no fare de bole. Hoto zon ar to fesara fura thík gorí to, aijja aiyóre añárar bonnai gorór de na. Kessa fura thík gorí. Dor gorí thík gorí añárar to. Dor añí dahái diyum añáre. Nomaz no forer de dor. Baf mar naformani gorer de kessa fura. Kere kere cúddo gorí no forer de fura fesara. Edún hosur loiyóre, edún beram loiyóre Allah Rabbul Alamine añáre bukor maze ozai loibo né ze? No loibo. Ín beggún añí dor sáf gora foribo. Yar bade zaiyóre añára e zagar manúic no, añára beggún hon zagar manúic? Arkanor zagar manúic. Arkanor maze zaibolla añára honikka toiyar nai. Giyé de añára galai gorí añára. Ki gorer de? Nomaz no fore, duwa no fore, ere uggwá sura ke sura gorer de. Hoile naki no hoile? Ín boro mujahid, mor muhtaram buzurg ar dosto, hono ekkán góror maze oin dórile, dantor toikkán fosa nala asé de, fosa nalar faní yó hazot gole. Gole né? Entu loile mare né maincé? Fosa na, ín yar age fosa faní. Ín gat bazile gat di fela forer, hór bazile hór di fela forer. Mor muhtaram buzurg ar dosto, zara nomaz no forer, sura sur gorer, kintu Arkanor zobinor maze somahan ar Ítara ek din na ek din gom ói aái zaibo goi, ítaralla dua gora foribo. Ítarar átor maze zodi átiyar aiyé dóile, ostro aiyé dóile, ducmonoré óhon óhon mari faribo, aiyé dóile no faribo. Ítara fosó óile hazot aibo. Añára no cíkile tolla, átor no óile tolla. Añára gom óile añára hono hazot no aiccó. Etolla mor muhtaram buzurg ar dosto, añára beggún ettefak, ettefak óiyore, añára ere 8 bosór fura giyé goi. Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam Mokkattún hijrot gorí Modina zaiyore, 8 bosór baade Mokkar maze abbar goille goi. Añára zodi Allar hukum nobir torikar maze soli hoó dóile, Allar hukum nobir torikar maze cánti de kamiyabi asé de. Yar baade asé na? Jihad goron hoó de yián har torika? Há? Kaferor torika? Jihad goron hoó de yián har torika? Allar nobir torika. Yián har hukum? Allar hukum. Jihad gora foribo de. Mor muhtaram buzurg ar dosto, Arkanor zobinor maze madrasa accíl, mosjid accíl, rai faijje né? Rai faijje né ze? Arkanor zobinor maze tobligor jomaat accíl, madrasa accíl. Edin yián rai faijje né añára né? No fari kiyá? Tobligore gíra no diya añára. Madrasare gíra no diya tolla. Óre moris fara hodún felaiyóre, dhoóñr gorí kéti kúra loi zaiyóre rui felaiyó. Ere zodi thiañrar gíra no dóde óile haim loiyóre gorí hái faribo na? Gíra diya foribo na? Yá mor muhtaram buzurg ar dosto, madrasa lagibo, toblig lagibo, jihad lagibo. Nobir torika cánti de kamiyabi. Zetodin foijjonto nobir torika maze añára no soli, Allar hukum maze no soli, totodin añára cánti no faiyum. Nobir torikar maze jihad gorí asé. Otoco nobi jihad goijjíl né? Nobi ke jihad goijjíl né? Nobir hayator mazé 27 otóba 29 lorai goijjé, nobi komandar boni. Tóile nobi lorai goijjé né náki no gore? Yían añára bák bák ói giyói. Tóile kiyá hoódde añára mosjidot fori táiyum de. Añára hoódde añára madrasat fori táiyum de. Zará toblig no gore, madrasa no gore, ítara jihad goribo de, hobor óiye, hobor óiye de. Ítara keén gori gaillo? Tuñí gom fañs wokto nomaz foro diba zasa nái de. Ar gaillo goribo de, íte nomaz no fore, íte sur gore. Tuñí sur no goro de mane, tuñí nomaz foro de mane, tuñí zo nái de. Ere tuñí no zodde to ma hóraf faza goijjé de. Íte sur goribo, tuáñre beizzot goribo. Íte hosúri goille, ar tuñí ítar kessú hoile hoitta no. Manúic ókkolor bútore fañs kisim manúic bole ze, ho kisim manúic? Añára manúic ho kisim asé ze? Hodún murubbi ó dara manúic asé, ar hodún moulovi sáb asé, ar hodún amir sáb asé, ar hodún háfez sáb asé, ar hodún awam manúic asé. Hodún manúic óiye ar? Fañs dóronor maincóttu jihador rosí hoódde, yían óile beggún dóra foribo. Hone ek parti dórodde óile jihad ar kamiyabi no zaibo. Ekkán doo zodi one áte dóro, fañs óttu dóra foribo náki hone uggúa ede félaile ham óibo? Hone óttu dóra foribo ze? Ekkán doo dhak zodi dóro dóro gori, hone óttu dóra foribo? Fañs óttu dóra foribo. Ere zodi buijjó óile en hoiya, ora tuáñra hoicce mikká asó? Añí uggúa bura manúic, murubbi manúic. Añí hoódde dogan dóri de, tuáñra sairó zone dóro goi. En hoi sairó zone engori dóijje. Buijjó zodi no dóre, mozbut óibo né? No óibo mozbut. Ibá murubbi hoiyóre no dóre. Yar fore aiyóre buijjó ola dagor bazi ba cáhadot ol. Nomazor maze Allah ek hoi gola de diba. Ibáre hoódde tui murubbi hoi giyós goi de to. Añí hono hom no. Añí nomazor maze Allah ek hoi gola de diba no nai. Añí moulovi sáb, añí ki sáb? Moulovi sáb, ibá murubbi hoi giyói, ibá moulovi sáb. Añí jihad no goijjum, añí madrasa foitte aiyum de. En hoiya hosab giyói. Murubbi sáb uggúa giyói goi, moulovi sáb uggúa giyói goi. Yar fore mazor hoódde, beggún cúddo ói asé, honnúa lamba saá sai. Hoódde añí lamba, hoódde añí tuáñttú hom no óile. Añí tuáñttú beggúnttu lamba, lamba ibáre haré diba. Maicá tará fent findíle lamba bikká no lá. Tóile lamba ó maicá tará dóro. Maicá tará hoódde añára Injilor foitte aiyum de, job loi foitte aiyum de, iskul loi foitte aiyum de, añára yó jihad no goijjum. Murubbi sáb ó giyé goi, moulovi sáb ó giyé goi, maicá sáb ó giyé goi, ar ho sáb asé? Dui sáb. Tin nombor dá hoódde, añí háfez sáb. Hoódde añára hom no taris, sóo mikká dekí de tolla, ekká mikká goró de na. Añára hom no taris, manúic ókkole lak dui lak tiya di anti banaiyóre, añár olomma añáre de de, ibár maze de no legi de. Olomma de de. Hoódde, "Edún tekka anti banai añáre mone de de. Añáre ka honta loreng hoiyóre ibá Abbas sáb. Abbas sábe ezzan ekka loi hoi dekke. Kekka loi hoi dekke? Ezzan ekka loi hoi dekke. Ibá jihadot no za. Yar fore ki no hol? Tuáñra to maze murubbi sáb hono hoi zor goi. Moulovi sáb hono hoi zor goi. Maicá sáb hoi zor goi. Háfez sáb hoi zor goi. Añáre ekzon jihador moidanot zaito hoódde niki añáre? Añí no zaiyum, añáre hom no goris. Manúic ókkole hoijja dibo sót, tore saf gori mari félaibo hoódde, hone age saá sai? Hon no lage? Ki no lage na? Beggún lage, hoijjar mazé za hoile añí zaite, añára hon no lage, añí no zai kori zai. Hosab ki óiya? Ibá awam sáb. Fañsó sáb ki ói goille jihad hone goribo? Mor muhtarom buzurgan dusto, fañsó sáb beggúnottú jihador dhak ibáre, jihador rusire mozbut gorí tuille to kamiyab óiyum de. Tanatani dile, hodún zaibo ar hodún no goille, hodún goribo ar hodún no goille, honodin kamiyab no óiyum, óiyum de. Hodún zodi Rosulor torika mazé asé né? Tóile dahá giyé Rosulor torika asé né? Rosul Mokkar mazé dawot diyé de 13 bosór. Ho bosór dawot diyé? 10 bosór loi loi dawot diyé. 3 bosór zaher zaher dawot diyé. Rosul nobi boinné de 40 bosór. 13 bosór dawot diyé de óile, 13 te 40-e ho bosór? 53 bosór baade Allah Rabbul Alamin order gorédde, "أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا." Ó nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuñí Mokkar zobin sári diyóre Modinar mazé zogói, zaiyóre tuáñre to beci zulum gorér, tuáñttu Mokkar kafer loi lorai gora foribo, tuáñre ejazot diya giyé. Tóile ho bosór dawot ham goijjé Mokkar zobinot? 13 bosór dawot ham goijjé, 53 bosór óiye. Gura manúic né hoicca manúic? 53 bosór óile ki manúic óibo? 40 óile sóke ki mare? Sarise mare hoóde. Sóke ki mare hoóde? Are, añár boc hom óiye gura 40 bosór, añí murubbi ói giyé Modinar. Rosul sallallahu alaihi wasallam Mokkattú hijrot gorí Modina zatte 53 bosór óiye. Gura manúic né hoicca manúic? Modina zai baade 2 bosór baade, tóile dui edde 53-e ho bosór? 55 bosór mazé Bodor lorai hoddé óiye. Bodor lorai nobi Muhammod commander. Commander boni, tóile nobi Muhammod 55 bosór óiye diya. Gura manúic né hoicca manúic? E gura manúicore Allah Rabbul Alamin order gorédde, tuñí zuddor moidanot zai commander boni, 313 sahaba commander boni lorai goró goi. Tóile gura manúic basi faijje né? No fare. Tóile nobi aláihis salam Mokkar zobinor mazé dawot diyé né naki no de? Nobi aláihis salam dawot diyé, dawotor moidanot daiye, tobligor jomator daiye Rosul. Jihador moidanot mujahid. Rosulor torikar mazé dawot asé né naki nai? Asé. Jihad asé né naki nai? Asé. Nobi aláihis salatu wassalame Modina zai baade Modinar mosjidor sairó bahattún kamara banaiyóre sahabaye keramor fonno gorí madrasar ustad, madrasar ki ó? Tóile nobi aláihis salatu wassalam zuddor moidanor mujahid, nobi aláihis salatu wassalam tobligor jomator dai, nobi aláihis salatu wassalam madrasar ustad. Mor muhtarom buzurgan dustó, zara nobir torika mazé solor buli hoór, ibattú zuddor moidanot zaa foribo, madrasar mazé fonno gora foribo, dawotor moidanot zai manúicore dawot diya foribo. Kiyamotor maze Allar Rosul zodi fusár gore, sóde dawot dite aiccíli de, edún maa boinore zulum goródde sai giyé ki ne hoile, añára juab di fariyum né? Rosulore juab di fariyum né? No fariyum. Eto manúic muhtarom buzurgan dustó, nobir torikar mazé cánti asé de, noóile nobir torikar mazé ki nai de? Nobir torikar ulda gorí tóile cánti honodin no faiyum. Nobir torikar mazé sola foribo. Ar incállah, etolla mor muhtarom buzurgan dustó, añára beggúne ettehad ettehad óiyore Arkanor zobinot zai jihad goríbolla beggúne toufik ata formo. Fonno fora foribo, tin laibo. Nobi aláihis salam tin goijje naki ekkán goijje? Hon goijje? Tin goijje. Ek rewayetor mazé lekédde, Nobi aláihis salam zeéntu wofat ói giyé goi, sahabaye keram janaza foitto salamor góror mazé. Nobi alaihissalam ziyán no fare. Há? Há? Ki ekká hoiye? Nobi alaihissalamor zanaza thándai. Nobir zanaza hon fare de thándai hoito. Nobi alaihissalamor zanaza hoi kiyá fare zanaza ke tete boiccé de. Ekkán ekkán musolman to. Ere muntu loi zanaza ke tete boi boi giyé. Aijja to mata na. Nobi alaihissalamor zanaza hon fare bole keén hoiba? Hoi kiyá fare? Zanaza ke tete boiccé de. Sahabaye keram ókkole rewayat goijjé de, Nobi alaihissalamor góror mazé añára zanaza foitte giyé de, Nobir góror mazé nuwar tola mazé asé bole. Subhanallah, hoó na kiyá? Tuáñr góror mazé ake hoó asé, hoto zon ato do asé, ya do ham no sole. Lamba dole ham no sole. Nuwar tola Nobir góror mazé mazé asé, zuddor átiyar. Iya, tuñí aró sole, zai ma kar moze, ar foti sobo gori dóro na. Foti to, tui, dóro na, ancto tui dóro, 14 tui dóro, fore, to, tui, tui, sobo lobo siya. Hon dito tore. Nobi hon dito ni. 13 mon lamba dór, 13 mon tola. Nobi hon di. Ki nobi ki nobi hon de? Naki ar zon gille zenne? Nobi ki nobi hoiye de? Allah Rabbul Alamin añára buzi buzi amol goribar toufik ata formo. Ar ekkán beci bura amol gori. Ar karo zobinor hono musibotor hóbor aile, taratari dua goitte boi, taratari nomaz foitte boi. Nobi alaihissalatu wassalamor torikar mazé yián nai. Ekkán gótona saiyé. Nobi alaihissalatu wassalame Modinattú Mokkar mazé umra goitte aiyé. Mokkat gúribar age Sulah Hudaibiya hoile ekkán zaga asé. Yián mazé tíyai Mokkar kafer ókkole hóbor di félaiye Usmanor áte. Usman Goni roziyallahu anhu, ibá Rosulor duwá ziyar zamai. Ó Usman, tui Mokkar kafer ókkole zaiyóre ekká ejazot só goi. Añí Baitulláre tawaf goitte aiccí buli hoó goi, 1400 sáhaba loiyóre. Ítarar loi lorai goitte aiccí de no buli hoó goi. Ítara añáráre ekká tawaf goríbolla, umra goríbolla ejazot dibolla huzur gorí só goi. Usman roziyallahu taala anhu Mokka aiyóre, Mokkar lidar ókkol loi dol óiye hotá yián hoiyé. Tó Mokkar lidar ókkole ki goijjé, ítara taratari mocuwara gorí Mokkar lidar ókkole hoódde, hoódde ze hóbor ainné tará hári félo. Hóbor hon ainné de? Hóbor hon ainné de? Ibá Rosulor ki? Zamai. Hó bosór for? 2 bosór for zamai. Usmanore Mokkar kafer hoódde ze hóbor ainné tará ki gorí félo? Ar zone hoódde no, hári no félaiyó. Nobi Muhammod beci sokto ói giyé goi, power ói giyé goi, strong ói giyé goi. Usmanore hári félaiye de yián zodi fúne dóile Mokka borbad gorí félaibo. Hári no félaiyo, hom az hom badiyo. Ahér faisala óiye de, Usmanore badiyo. Usmanore badiyo de, Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor ere hóbor de félaiye de, Usmanore kotol gorí félaiye. Rosul sallallahu alaihi wasallame Usmanor kotolor hóbor fúniyóre, e sahabaye keram ókkol, dhoóñr musibotor hóbor, taratari uzu bano goi, dui rakát nomaz foró, Allar dorbaror mazé dua gorí goi, en no hoó ze. Hozorote Rosul sallallahu alaihi wasallame Usmanor musibotor hóbor fúni sóon gorí hoódde, "Ya Allah, añára Baitulláre tawaf goitte accílam de, hádice. Sámor mazé zigar diyé, Usmanoré hótol gorí félaiye. Hálake Usmanoré hótol goijjé né? Hotá buzó né? Usmanoré keén goijjé de? Baáre hóbor di félaiye de keén goijjé de? Hótol goijjé de, ín hone zane hái? Ín hone zane? Allaye zane, hone no zane de, Rosule no zane de. Rosul gaib no zane de to. Rosule mone hoi gorí félaiye de, hone zane? Allah zane. Allah Rabbul Alamine Jibril Aminore dahái hoó de, "Ó Jibril, tuñí toratori añár nobi Muhammodore zo, toratori zaiyóre uggwá salam hoó goi. Ar Usmanore kotol no gorí buli hoó goi." Yar fore arekkán hóbor hoiba, "لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة." E Jibril, toratori zaiyóre hoó goi, nobi Muhammod loi zedún sahabaye keram gasor tole boiyóre baiyat ói giyé goi, Usmanor boro boro banda, ín beggún loi añí Allah razi buli hoó goi, subhanallah. Allah razi ói giyé de. Allah razi ói giyé, Usmanor boro boro banda toiyar ói giyé de. Tóile baf ókkol, Usmanore kotol goijjé hoó de yián musibotor hóbor né kúcir hóbor? Yián kiyór hóbor de? Musibotor hóbor fúni dua goitté boiccé né, nomaz foitté boiccé né? Ki loibálla toiyar óiye? Bodola loibálla toiyar óiye. Yián yó mor muhtarom buzurgan dosto. Dua gorí dec loi faitto buli nobittú loi fela faitto. Nobir dua beci kobul óibo né añár dua beci kobul óibo? Nobi Modinat táikiyóre Allattú dua gorí Mokka no óilo. Mari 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 de. Hono bái óde nobir torikar mazé yián asé buli dua goille Arkan dibo buli. Nobir torikar mazé dua goille Arkan no dibo. Zuddor moidanot zai ere lamiyóre dua gora foribo. Toi Allah dua kobul goribo de. Bangladecor zobinot táikiyóre zedún dua goribo gora goi, Allah honodin dua kobul no goribo. Honodin no goribo de. Zuddor moidanot zai Allah Rabbul Alamine order goijjé Nobi aláihis salatu wassalamore, Gozwaye Bodoror mazé 313 zon sahabi ke egarai di, Nobi aláihis salam Allattú dua gorer, Allah, añí tor order loiyóre 313 sahabare 1000 kaferor mukabelar mazé tiyai egarai dilam. 313 zon sahabi 1000 kaferor mukabelar mazé kessú no. Ítara to saman beci, manúic beci. Ar 313 sahabattú kessú nai. Ei 313 zon sahabire zodi tui aijja Gozwaye Bodoror mazé hálak gorí felos, mari felos de óile, cóhid gorí felos de óile, tor dhak óile no táibo. E hoi, zuddor moidanot tiyai egarai di Allattú dua gorer. Bodola loibálla toiyar ówa foribo. Musibotor hóbor aile dua goille ham no óibo. Arkanor zobinor mazé nok bagiye drone mariyóre, gírar hañsa hañsa 100 loti mari mari félaiye. Keén goittám ar? Ehón ke mari mari félai diye. Hé? Yá drone asé de mari félai diye. Itara sómane goro zoriya. En hoiná naki no hoiye? Beggúne hoiná na. Allah añára buzíbolla toufik ata formouk. Añára beggún zotodin foijjonto ettefak ói no fari, etodin añára Arkanor zobin loi no fari. Arkanor zobin loi fari ettefak táka foribo. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Ó duniyar musolman ókkol, tuáñra beggúne Allah uggwáre mano de, nobi uggwáre mano de, Kuran uggwá mano de, dórmo ekkán mano de, beggún zetodin foijjonto beggún uggwá óiyore jihad no goró, Arkanor zobinot zai ettefak ettehad óiyore, totodin Arkanor zobinor miratdar, hókdar honodin ói no faribo. واعتصموا بحبل الله جميعا. Ettefak no tákte óile tuáñrare ducmone no dhoraibó. Ettefak no tákte óile ducmone tuáñrare ducmoni gorí faribó. Ettefak no tákte óile Arkanor zobin hono din no faiba. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا. Tuáñrattú afosor mazé hoijja hotá sári diya foribó. Hoijja goródde óile ducmone mouka faibo. Ducmone mouka faile, فتفشلوا. Tuáñra Arkanor zobinot zaiyóre kamiyab no óiba, fel zaiba goi. Ducmonor mukabelat fel zaiba, kamiyab honodin no óiba. وتذهب ريحكم. Tuáñrar ekkán pawar asé de, pawar en zaibo goi. Islam dormor cúrur mazé noya noya musolman óiye de, kafer ókkole musolman ókkole on dahái no fare, ókkole musolman bái di. Yara kafer ókkole on dahái no fare, kafer ókkole musolman ókkole bái de. Hozorote sahabaye keramor dikká, añárattún iman mozbut gorí, ettefak, ettehad ói táka foribo. Noóile añára buza sira sira uthte óile, añárar kuwot cokti bekai zaibo. Ducmone yíanottú faida uthai óile, añára Arkanor zobin añára hoóde faida uthai. Etolla Nobi alaihissalatu wassalame ze sithi ekkán lekíyore, uggwá sahábir ata mulke Rumor badcáre de félai, ek hát lagare. Siñçir modde tinnán hotá lekí. Hoón hotá? Ekká kiyá de? Hoón hotá lekí de? Tani siñçi ki? Fura diba. Hoón hotá lekí de? Tinnán hotá lekí. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillah lekí baade ek nombor modde lekí de, ó Herakla badcá, tui musolman ói zabi. Zodi musolman no ós, dui nombor lekí de, tuáñra kodde na, tuáñra kaferor zaga no, iín musolmanor zaga. Tottú teks diya foribo, fikka diya foribo. Hoón hotá? Ek nombor mazé musolman ówa foribo. Musolman no óile tui tákodde zaga, yián tor zaga no, yián har zaga? Musolmanor zaga, tottú fikka diya foribo. Zodi fikka no de óile tin nombor mazé tore mariyum. En hoiyóre tinnán hotá lekí. Herakla badcáre re, uggwá sahábire siñçi ande de félai. Ere Rum decór mazé, yián añára ehón Itali dec hoó. Itali decór mazé ekkán zaga asé de, Muta hoiyóre. Sahábi ibá siñçi loi Itali decór Muta zagat zaiyóre foóñiccé goi. Muta zaga yiánor zimmadar óilde Cúrabil. Sahábi ibá siñçi loi zaite Cúrabile deikké. Cúrabile fusár gorér, "E, hoçé zodde, tuáñra musolman de lage?" Hoódde, "Añí musolman." "Tui hoçé zodde?" "Añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame siñçi yián loiyóre tor badcá Herakla de fáthadde." Hoódde ki? Saide ki, yián ki saide? En hoi fori saiyé. Fori saiyé, siñçi gán fári félaiye. Siñçi gán fári félai, ze sahábi ibá siñçi loi giyé, sahábi ibáre kotol gorí félaiye. Kotol goijjé de hóbor nobi alaihissalatu wassalame Modina Córifor mazé hóbor faiyé. Nobi alaihissalatu wassalame taratari Mosjide Nobir mazé bóiyore dua goitto no boiyé. Sahabaye keram ókkol dahái, "E sahabaye keram ókkol, añí sahabi zibáre Herakla badcáre siñçi loi de félailam, ibáre kotol gorí félaiye, añáttu ibár bodola lowa foribo." En hoi 3000 militari toiyar goijjé. Ho házar? Ho házar mujahed? Hozonor bodola loibolla? Ó bái, hozonor bodola? Ekzonor bodola loibolla 3000 militari toiyar goijjé. banai de. Hoódde añí tinnúa amir banai diyí de, tinnúa amir zodi zuddór moidanor mazé cóhid ói zagói, e zuddór moidanot tuáñrattú zaré mone hoó taré taratari amir banai fariba. Hó házar banai di, hó házar militari toiyar goijjé ze? 3000 militari toiyar gorí zagói. Zaite zaite hoddúr giyé, Nobi alaihissalam baáre giyóre wafes aigiyói. Tóile tuáñra zogói elan goríyore Modinar baáre neelai di Nobi alaihissalam góror mazé aigiyói. Nobi alaihissalam lagaibar no za. Ere tinnúa amir banai di. Zaite zaite hoddúr giyé sahabaye keram ól? Hó házar militari? 3000 militari hoddúr giyé? Zaiyóre hóbor hoór de ítara, ó sahábire kotol gorí félai dibo, ítar nam Cúrahabil. Cúrahabil ra, entú 3000 militari mujahid, musolmanor militari zar diyan fúni, 1 lak íte militari Mok loiyóre toiyar ói boi táikke. Ítarar loi lorai goríbolla. Hó házar loi hó lak? 3000 loi hó lak ze? 1 lak loi toiyar óiye de yián musolmane fúinne, 3000 militari fúinne. Ítara muúmikká no zar. Hoó de añára 1 lak loi farim né ki? En hoiyé muúmikká no zar. Ere uggwá amir banai dile, tin zonor bútore ek zonor nam Abdullah bin Rawaha. Abdullah bin Rawaha mojlisor mazé ere hoódde, ó sahabaye keram ól, añára hom maincé bec maincór loi lorai gorí de, añára hom azade loi, hom samana loi, bec samana loi lorai gorí de, tuáñra ki hoódde? Tuáñrattú moitto mon no hoó né ki, cóhid óito mon no hoó né ki? Hon hotá baba hoódde, sólo muúmikká. En hoiyóre gorom gorí uggwá bácon diye bar. Beggún to abbar dil toiyar ói giyói, muúmikká zagói. Zaite zaite zuddór moidanot zai, 3000 mujahid loi, 1 lak Mok loiyóre lorai óiye. Lorai óibar mazé 3000 militari 1 lak Mogore ónai félaiye. Ere Cúrahabil lar bái uggwá mara háiye. Cúrahabil lar báiye ekkán zagar mazé luwai táikke bóle. Híte entú taratari Herakla bacáre fún gorédde. Iín 3000 óileyo ítara fissá no za, muúmikká za táke. Añára 1 lak ítarar loi no fari, modot aró de feçón loi ebar aró 2 lak de feçái. Hó lak óiye? 3 lak loi, 3000 militari loi, mujahid loi lorai abbar óiye. Tinnúa amir Rosule banai diyé de, tinnúa amir cóhid ói giyói, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ítarare rowana giyé de diboc. Nobi alaihissalame en hoiyé, tin amir zodi cóhid ói zagói de óile, tuáñrattú zuddór moidanot zaré mone hoó taré banaiyó. En hoiyé Rosule ekkán hedayot diyé ítarare. Tin amir cóhid ói giyé bar, taratari ítara amir banaiyé de Khalid bin Walidore. Khalid bin Walid beci lorai baz, beci lorar plan program beci buzé. Khalid bin Walidore lorai commander bana félaiye mottor. Bota átot loiyóre taratari lorar program bodoli félaiye. Ítara fañs dhái óre lorai goitto bóle. Muúntu ek dhái, fisóttu ek dhái, dhen dháttu ek dhái, bam dháttu ek dhái, mazé ek dhái, ho dhái óre ítara? Fañs dhái óre lorai goitto. Khalid bin Walide átor mazé bota loi mottor lorai program bodoli de engori bóle de. Muúntu gunore fisóttu loi, fisór gunore muúntu loi, dhen dhár gunore bam dháttu loi, bam dhár gunore dhen dháttu loi giyé goi. Lari zettór mazé félaiye, céc gorí félaiye, le gorí félaiye, zaga lari félaiye, nera fol gorí félaiye. Moge dóra giyé goi. Hoó de yar, ettún lorai goijjé de, ítara ar dahá no zar. Musolmanottú noya modot aigiyé goi. Añárar hono háin nai, engori beggún dái ói bóle de, subhanallah. Fore dekí na, no dekí de manúc. Yar hono dahá no zar. Hoó de Khalid bin Walid endilla lorai baz. E Khalid bin Walide Mutar lorair mazé bóle de, nouwan tolwar bar félaiye, subhanallah. Kafer hári hári hoó tolwar bar félaiye. Kitab wala, kitab wala. kiyólla félai faribó? Háled bin Walidor nam diyé de Rosule Saifullah. Ki nam de? Saifullah. Saifullah mane Allar tolwar. Tóile Háled bin Walidor 3.5 gazi yián asé, yián Allar ki ói giyé goi? Tolwar ói giyé goi. Háled bin Walide nuwan tolwar banai diyé, in Háled tolwar. Háled bin Walidor gazi yián asé, yián hár tolwar? Allar tolwar mazé honikka kufar no faribó. Tóile sahabaye keramor torika, Rosulor torikar mazé bodol asé de. Uggwá sahabe kotol goijjé de tolla, Rosule militari hoór de felaiyé. 3000. Ebbe ma boinor kessá de. Mar kulottú gura fuain loi Uhudor mazé mela maijjé de. Ma boinore zena goijjé de. Bura bura maincóre tolla mela maijjé de. Honikka bodol loibar toiyar ói no ze. Tora mane tora mane gari goitte goitte beci ham gore ze, dine ekkán zagar mazé foijjé. Beci ham, mehénnot cúru goríbar age nize giyói ham goróiyattú aró tanatani goróiya beci óiye de tolla. Zará ham no goré, ítara tanatani beci goré. Ekkán no goré, hoór ói bage. Tinnán ói bage. Ekkán no goré, tinnán ói bage. Goródde ítara sódde bol diba. Tui nize no gorór. Goródde ítara galagali gorí gorí tákor. Honodin ar karo sóbi lom no tákor. Nobir torikar mazé yián asé, 8 bosór ar karo sóbi lom. Zai farim né? Zai farim né ze? 8 hijrir mazé Nobi alaihissalame Mokka fotá gorí félaiye. Yar age lahaikal córe, ere ere sóre, bói táki fare. Ar karo sóbi zaibo, honikka to mane nai. E to bála ham óiye de na. Ene honikka no fare, bála óiye, fua kera kera dóri bói táki ham gorí fare. Kosor kera dóri bói táki dóri, o kera kera dóri bói táki fare. Hozorot, iín añára beggún hoiya. Amor ibne Jumuh ttu fua hoiba ki zuttor mazé? Amor ibne Jumuh ttu fua hoiba ki zuttor mazé? Hoiba de? Sairgwá Amor ibne Jumuh e zuttor mazé fua hoiba de. Amor ibne Jumuh hoite leng ne naki gom? E leng sahabi ibne zuttor mazé ki? Beçiye tula de. Gom maincé ar ki no gore, tui lenge hore zutto goitte hoibe. Iba to ar tula dóijje. En hoiba, goitto neribo soddo uggwá fori giyé goi. اللهم لا تردني إلى أهلي. Allah, añáre cóhid no goríyore, zuttor mazé to abar wafes no goris. Beggúnor lac zuttor mazé to górot aní fare. Amor ibne Jumuh lac bóle zuttor mazé to górot aní no fare. Nobi alaihissalame hóbor sar de, goitto neri bacco, añáre abar wafes no goris bóli dua foijjé de tolla. Lac to hóra aní fare, to górot aní fare, subhanallah. Ismail Haniya rahimahullah, Hamasor lidar asé né naki duniyaittú fúrai giyé? Asé naki duniyaittú fúrai giyé? Ismail Haniya rahimahullah duniyaittú fúrai giyé goi. Ismail Haniyar lac góror mazé aní diya bóle, bibiye Ismail Haniyar lacóre salam di. Salam diyóre hoódde, aijja Ismail Haniyare aijja salam di faijjí diya. Zetodin foijjonto Ismail Haniya rahimahullah góror mazé aitó, añí honodin ibáre salam di no fari. Ziyán accíl diya. Ismail Haniyare aijja añí salam di faijjí de mora báiye tolla. Añáre to salam uddá no de. Ente hoi bade bibiye hoódde bóle, Ismail Haniya rahimahullah duniyaittú fúrai giyé de. Yar mazé añáttu hono ocánti nai, ferecani nai. Gazar lorai cúru óiye de, e foijjonto añár guccittú 70 zon manúic cóhid ói giyé. Subhanallah. من سأل الله الشهادة بصدق بلغه الله منازل الشهداء. Ó duniyar musolmanor izzotor mora óilde cóhidor mora. Góror mazé mora din óilde beçaindor mora. Ín beçaindor mora no óilde. Izzotor mora óilde cóhidor mora. Morotfuaindor mora góror mazé no, morotfuaindor mora moidanor mazé ówa foribo. Ze honó uggwá musolmanor morotfua maiyafuwa Allar ekka cóhid goré mariyó na. Kiyamotor maçot cóhid ókkol tobkar dike tobka honó kiyá no faibó, nobi ókkol bade. Hozrot Abu Bokor Siddik roziyallahu taala anhu hoiyé, cóhid ókkol arzú goríto, jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame nobi ókkol bade cóhid ókkol arzú goríto. Hozrot Umar roziyallahu taala anhu hoiyé, jonnotor bocárot fai bade cóhid ókkol arzú goríto. Hozrot Ali roziyallahu taala anhu hoiyé, jonnotor bocárot fai bade cóhid ókkol arzú goríto. Hozrot Usman Goni roziyallahu taala anhu hoiyé, jonnotor bocárot fai bade cóhid ókkol arzú goríto. Hozrot Umar cóhid óiye naki cóhid no óiye? Mehrabor maze mujassi suri mari diyé de. Allar dorbar maze cóhid ókkol arzú goitto. Hozrot Umar cóhid goijjé, Abu Bokor Siddik cóhid goijjé, Rosul cóhid goijjé. Ei wakiya fúni sai, huzur to ruzar goijjé. Tóile cóhid óile ekka ekka sóob beci sóob, ekka ekka niyamot beci niyamot fa. Ek hádisor maze formar de, Hozrote Ma'di Karaba roziyallahu taala anhur rewayot, ibá hoiyé céc gorí diyum. Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formar de, cóhid ókkol de sóuwan enam asé. Sóuwan enam asé. للشهيد عند الله ست خصال. Allare razi goríbolla ze niki cóhid óibo, manúic ókkol sóuwan enam. Ek lombor maze cóhid óibar fúañti fúañti, logor foron minit óibar fúañti fúañti, ibá zedún guná goijjé beggún maf ói zaibo goi. Alhamdulillah. Kintu ekkán guná maf no óibo, ar zone hók háiye goi, iyan di fela foribo. Dui lombor maze ويرى مقعده من الجنة. Cóhid óibar fúañti fúañti bóle de, jonnotor maze Allah Rabbul Alamine tuáñr zaga honnán maze óibo de, iyan dahái dibo, subhanallah. Tin lombor maze, ويأمن من الفزع الأكبر. Kiyamotor maze otóba hoboror foron maze uggwá dhor lage de uggwá awaz óibo. Awaz íbattú cóhid gorí diba, aman tákibo, cánti tákibo, awaz íba no fúnibo cóhide. Beci uggwá dhor lage de awaz óibo. Sair lombor maze, ويوضع على رأسه تاج الوقار الياقوتة خير من الدنيا وما فيها. Cóhidor matár maze Allah Rabbul Alamine uggwá taj rakíbo, ze taj sára duniyait de, sára duniyar bekkí de dekí no faibo, beggún no faibo. Fañs lombor maze, ويزوج ثنتين زوجة من الحور العين. ويزوج 72 زوجة من الحور العين. Cóhid óibo de manúic íbare Allah Rabbul Alamine 72 gua hur neká gorai dibo, subhanallah. Howa hur? Kuranor maze Allah Rabbul Alamine formar de, zodi 72 bóle no kula cóhidore, ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. 72 bóle no kula dóile, ó cóhid, tottú zedún mone hoó edún loi faribi. Subhanallah. Só lombor maze Allah Rabbul Alamine 70 gua íbar 11 gocthír bútottu jahannamot zagói de maincóre suwaric gorí jonnotot loi zai faribo. Subhanallah. Ín cóhidor maze power ar hono kiyá nai. Hoó maincóre loi zai faribo de. 70 gua nizor 11 gocthír bútottu jahannamot zagói de maincóre cóhide suwaric gorí jonnotot loi zai faribo de. Subhanallah. Tóile ekka ekka faida ne beci faida de? Cóhidor hobor zibon nai. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل cóhid. Cóhidor tobka ekka boro né beci boro né? Bout beci boro. Ítarar hono kobor zibon nai. Ítara jonnotor nazu niyamotor gasot moribo de entulote. Jonnotor nazu niyamotor gasor maze fal mari, fal mari táibo de bole de. Táibo de. Kiyamotor maze uçibar somot cóhid ór morile ítara gusol diya fore. Lou sóle gana fela fore, dofon diya fore. Lou sóle Allar muntú uçíle, Allah, rokto in, tor Islam dormo thík rakíbolla, ma boinor izzot solibolla, musolmanor izzot baki rakíbolla, tor dinore, Islam dormore duniyar maze basai rakíbolla, ujala goríbolla, e rokto in añí duniyar maze zailam de, lou sóle eno hoi uçíbo bole de. Allar muntú fohor goríbo, manúic bái. Tóile murottú mora, jihador mora, moidanot zai mora, yián beci izzotor mora. Allah Rabbul Alamin añára beggúnore ettefak, ettehad tákiyóre, nize zani faille ar báiye hoi buliyóre, nizor fuain mujahid baniyóre, mujahidor baf bonibolla, cóhidor baf bonibolla beggúnore toufik ata formo. وآخر دعوانا أن الحمد لله.